क्रिसमस के अवसर पर बोधजुंग नगर वाक्की नगर TTAADC निर्वाचन क्षेत्र के अंतर्गत तिलोक सादर गांव में श्री EM रुनियल देबबर्मा ने दौरा किया। इस दौरान उन्होंने स्थानीय लोगों से मुलाकात की और सुबोध देबबर्मा के परिवार से बातचीत की। परिवार की ओर से बताया गया कि गंभीर आर्थिक तंगी के कारण वे अपने बच्चों को स्कूल भेजने में असमर्थ हैं। इस स्थिति पर चिंता व्यक्त करते हुए श्री EM रुनियल देबबर्मा ने परिवार को हर संभव सहयोग का आश्वासन दिया और कहा कि वे परिवार की देखभाल करेंगे तथा बच्चों की शिक्षा सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक कदम उठाएंगे। ये दौरा विशेष रूप से त्योहार के मौसम में जरूरतमंद और वंचित परिवारों के प्रति सामुदायिक सहयोग और सहायता के महत्व को उजागर करता है। South RC Nagar o, omo South RC Nagar VC, oro chini takhuk okra, Subodh Debbarma, onek din romwi hamya kwlaijak. Swkango bo chwng waisa phai chuba phaikha, waisa phuru khe bini babuni 13 din phuru chubana hai phuru chini chairman member rok phai, bini 13 dino chubana hai phuru bwsla hamya nugwi aphuru bo chubai kwlangkha. Hwnkhe miya kaisa news o taisa ang nugwi, hwnkhe loge loge no khoj khobor naharwi bahai condition o tong hwnwi borok bo je family member bini bihik bo tei kamini borok bo ano kunu mungsa sawi ya wngwi ang aswk communication kwrwi wngwi, kintu miya ang nukmani yagulo tini bongni family o hai chuba phaikha ebong better treatment ni bagwi chwng bono tamo khaina nang omo naiphaikha. Hwnkhe omono borokno kisa financial assistance bo riklangkha. Tai phainai salo jeswk nangsak tom chubana nang chwng chubanai hinwi no kok riklangkha. Tabuk omono procedure bahai bahai borok bo taisa swkang sana nangmani hwnkhe aswk kom boyoso hai khe khiklai tongna nanglak khamo. Hwnkhe omono chwng bontwi khaiman tabuk chwng chesta khai tongo ebong bwskang salo omo khlaijaknai. Bo Bidhan Sabha ni kwlai? Omo Mandai Assembly. Tini Jisu Khristoni achaima salo rwgwi TTAADC chini joto lukurokno Christmas ni chibai tai paiphlaiya hamjakma yapharo. Chwng surio Kaitor chini joto nangkukmarokno chwngno chubrina wngthung.